Oh, ni Bu Wan. Nyan até takdir lom jak. Takdir, peue takdir? Oh, meukeun takdir. Takdir Ilahi. Hah, siapa ni? Ayo, lagi sini kita boh ceng. Nyan mak mita boh ceng, habis hek ni. Sini ada boh ceng. Rahmah, ka jeuet tanyoe bak peusoe nyoe tu. Bak peusoe bri? Ka jeuet lah. Ada naik ke jauh, ya, bateri nah. Alat tak. Nyoe aloh. Aloh. Ya. Paling ni, kaya saya yang paling. Cuba aku mudah lah bila-bila. Macam mana dia tanya, tahu apa kan? Ka jeuet. Ka jeuet. Kejadian banyak orang juga. Tapi yang orang Oke, sudah jadi. Tidak ada, Mak. Cuma ilong hana nyak kumak kan macam mak. Nyoe keutupat jeumah tu, ulôn balak. Nyan kan baroe, lima nyoe kan makan, makan kayu talu buluh, ôn, hanjeuet. Pasal breuh pi dekat ni, alhamdulillah, mengeluar dalam cara mak orang. Kelema. Ya, sudah jadi dua ketupatnya, model ini satu, ada tangkainya dua, satu lagi, kedua, untung ya, satu aja, sebelah pihak aja talinya. Kakang ku yang pegot.